Öksürüğü bilimsel makalelerin ışığında 4 adımda nasıl yeneceğiz? Birincisi bal. Journal of Pediatrics'te yayınlanan bir araştırmaya göre çocuklara yatmadan 2,5 milim bal verildiği takdirde hem öksürüğün azaldığı hem de uyku kalitesinin arttığı gözlemlenmiştir. İkincisi buhar terapisi. Journal of Family Practice'te yayınlanan bir çalışmada buhar terapisinin çocuklarda öksürük tedavisinde ciddi etkili olduğu bulunmuştur. Üçüncüsü probiyotikler. Journal of Microbiology, Immunology and Infection'da yayınlanan bir inceleme, probiyotiklerin öksürük dahil üst solunum yolu enfeksiyonlarının görülme sıklığını ve süresini azaltabileceğini ortaya koymuştur. Dördüncü ve son olarak hidrasyon. American Journal of Therapeutics'te yayınlanan bir çalışmada sıvı alımının artırılmasının öksürük semptomlarını iyileştirebileceği bulunmuştur.